Hola, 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 bueno amigos, estamos en este momento en el sector de Dominical. Vamos a conocer una catarata más. Esta nos dijeron que está camino a lo que es Tecochuntales, pero se llama Catarata Elisiana. Elisiana, así que bueno, vamos a ver qué tal la catarata, cómo está el camino y por ahí les contamos. Nos vemos. Bueno, ya llegamos a la entrada, que es la misma de Cataratas de Cochuntales, solo que esta está un poco más cerca. Así que está aproximadamente a unos 5 kilómetros, por ahí más o menos. Vamos a ver qué tal el camino, que por ahí. Bueno, la vista es realmente espectacular. Estamos en la recepción, por ahí estamos haciendo los trámites, hay que firmar, vale 3.000 colones nacionales el tiquete o el pase a la catarata. Esta es la recepción, una cabaña muy bonita, muy linda. Y de aquí son como unos 10-15 minutos caminando hacia la catarata. Bueno, ya vamos llegando al lugar de la vista de la catarata. Efectivamente hemos caminado como unos 10 minutos y ya tenemos la catarata ahí a la vista. Ya se las muestro. Bueno amigos, aquí está la sorprendente catarata Elisiana. Realmente espectacular.
Bueno amigos, así termina esta aventura, un lugar mágico, espectacular realmente. ¿Les gustó? Sí, me encantó. Y Sí. es muy fácil acceso. Sí, sí, para acá. Bueno, vamos de vuelta, vamos a ver si nos comemos algo en el restaurante y después nos regresamos. Allá está la catarata de fondo y con esa toma de la catarata nos despedimos. Pura vida.